makosana kuthekatu kuti ena tinawerengako newspaper ya The Nation komanso ena mwina sitinathe kukhala nthawi yowerengako komano mwina tinachitako chidwi ndi nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege ija inapha malemu a Saulos Chilima komanso anthu ena 8 pa 10 June chaka cha 2024 komano mu nkhani imeneyo akuoneka kuti akukamba zokhuzana ndi akubanja la amalemu a Saulos Chilima enatu komazakhalabe ndi funso kuti akubanja akuti chani pa nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja makosana tisachitetu kupita kutali paja ambiri tikutsatira bwino kuti akubanja la malemu a Saulos Chilima amene amayankhulira ndi a Dr. Ben Chilima ndezi kuoneka kuti a Dr. Ben Chilimawo anayankhula ndi National Newspaper pamene amafotokoza maganizo a akubanja kwa malemu a Saulos Chilima ndi imene zinakhalira zokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja ndi akufotokoza kunena zona kuti iwo ngati akubanja adakali osweka mtima olira kwambiri ndi mmenetu aleti Saulos Chilima anapitira ndi akunena zona kuti iwo amafunisisa ndithu kuti ataziwa chilungamo kuti chimene chinachitika ndi chani pa ngozi ya ndege imeneja maso anthu amene anali responsible kandi kuti inali vuto la negligence anthu amenewo they are accountable pa kulephera kugwira bwino kwawo ntchito ndipo potengera ndi mmene akufotokozera amapitiriza maka kunena zonena kuti potengera ndi mmene akubanjawo amamvera ululu akuti amafunisisa kuti achitikanso independent inquiry yatsopano yokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja makamakato pamene samakhutira mponena kuti ma circumstances surrounding ngozi ya ndege imeneja akuti imabweretsa mafunso ochuluka kwambiri zimeneto zimapangisa zonena kuti kulira kwa iwo misozi simatha pa imfa imeneja kuphatikiza pamenepo ndekuti dziko ndi ambiri tikutsatira bwino kuti ambiribe tamafunisisa ataziwa chilungamo kuti panachitika foul play kapena panalibe chovuna china chilichonse mwina inangokhala ngozi chabe komano ndimene akuyankhulira komanso ma circumstances amene anali surrounding ngozi ya ndege imeneja ndi zimene zimapereka mafunso ochuluka kwa makamakato potengera ndi zimene zinkayankhulidwa nthawi imeneja paja ena ankayankhula kuti ndege imene yagwera kokhwethema kote kulibe mizi kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima apo Valentino Phiri anayankhula zimenezo kuchoka pamenepo ndekuti Lazarus Chakwera anazayankhulapo kuti ndege imene inapita ku Mzuzu kenako ndi kubwereranso zomwe potengera ndi kafukufuku amene anachitidwa mbuyomo zimaoneka kuti zinthu zimenezo zinali zosalondola ndi zambiri zimene zinachitika tikatenganso ma press briefing amene anachitidwa posachedwapa ndi a Sylvester Namiwa amazakambanso nkhani yokhuzana ndi uthenga umene akuti ali nawo kuti a Dr. Lazarus Chakwera analandira information area kuti ndege yagwera potere ku Nthungwa fe asidedi bungu lanu la sidedi lalembera kalata msogolo wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti amalawi akufuna kafukufuku wina amalawi ena kunena kuti ayi anthu angoyamba kumangidwa ndi anthu kuti kodi oyamba kumangidwa akhale ndani pali mafunso apa ndinene kuti zaziwika amalawi muziwe kunena kuti ngakhale tinauzidwa zangoziwicha pakati pa usiku pa 10 pacha Achakwera anauzidwa analandira telefoni kuchokera kwa msogoleri wa dziko lino loyandikana nalo kwauza kuti pamalo akuti pagwa ndege komano chimene chinapangisa kuti pakhale madirezi ndi chani kuti uthenga umenewo uperekedwe ku mtundu wa Malawi mochedwa so zinthu zonsezo zimene anthu timakhala tikuzifunsa mafunso ndi chimodzimodzinso kubanja kumeneko amakhalanso ali ndi mafunso ngati amenewo pa zimene zimakhala zikuyankhulidwazi kama press briefing kayenda kuti zimene ankayankhula aboma zimaoneka kuti zimaperekanso mafunso ochuluka mukakumbukira bwinobwino amene wakubanja la a Dr. Leti Saulos Chilima anakhala akuonesa kusakondwa ndi kafukufuku amene anachitidwa mbuyomo ndi Commission of Inquiry ija inasogozedwa ndi a Justice Jaba Alide tikatsata bwinobwino mu Commission of Inquiry imene moja paja enake amapeza kuzitaya ngati a Sylvester Namiwa nawonso pa zifukwa zawo anayitaya kuti
samaona bwino kuti zinthu zina sizimayenda bwino. Kuchoka pamenepo tinaonanso Atiwa Nyirenda, abusa athu amenewo anadzatulukanso namu Commission of Inquiry imene ndi zambiri zimene zimachitika munthu ameneja. So zinthu zonsezi mukaziwanga male ndi zimene zimapangisa zona kuti zipereka mafunso ochuluka kwambiri. Kuphatikiza pamenepo ndekuti kafukufuku amene anachita akaswiri aku Germany aja a BFU muzakatu zimene zija za 2024 komanso 2025 ndepaja akaswiri amenewa amazakamba za matechnical ripoti limenelo limaonesa zonena kuti anthu ena ake makamaka anthambi za boma ma agencies za boma amene okhala akauntapo pa zimene zimachitika makamaka pa ulendo wa ndege umene uja. Ndipo tengera ndi akubanjawo amazakamba zonena kuti anthambi ya boma yonatu za nyengo kodi nchifukwa chani sanazawalangize kuti ndege imeneyo isanyamuke potengera kuti amazindikira kuti nyengo kumeneko sinali bwino. Kumenekotu ndekuti ndikuchikangawa paja kumene kunachitikira ngozi imeneyo. Kubwera pamenepo ndekuti anthambi ya MDF paja MDF amazakamba zona kuti ndege imeneyo inanyamuka opanda emergency locator transmitter, battery lake akuti inapanga expire kalekale mu chaka cha 2004. Kuphatikiza pamenepo amazafunsidwanso anthambi imeneyi a MDF makamaka pa zokonzekera za ulendo umenewo amaonera kuti sanakonzeke bwinobwino. Komano tikatsata bwinobwino akubanja amazanena zoti samaloza chala makamaka munthu kuti uyu ndamene anapanga zakuti komano amangopanga point out pamene akuona zona kuti panalepheredwa makamakatu anthu amene anali responsible mu nthawi imeneja kuti agwire ntchito moyenera. Komanso tikasata bwinobwino mmene nkhani zija zimakhalira makamaka malipoti amenewo amaonesa zoti ena ake analephera kugwira bwino ntchito yawo. Komano zine zodabwisa kwambiri kuti mulamuliro umenewo ja wa Dr. Lazarus Chakwera palibe munthu umodzi yemwe amene anapeza zoti wayembedwa mulandu kuti analephera kugwira bwino ntchito yake. Zimene soto zimapereka mafunso ochuluka kuti manu maleza amenewo ndi chifukwa chani anthu amene ali responsible sanalandire chilango pa nkhani yokhuzana ndi kulephera kugwira bwino kwawo ntchito. Ndi tikaphatikiza zonsezo zimene zimachitikazo ndi chifukwa chake akubanja limene la alete Dr. Salo Silima amanena zona kuti amafuna 360 degrees angle view ya ngozi ya ndege imeneja kuti chilungamo chiziwike bwinobwino. Ndi tikatsatira bwinobwino paja achipani cha United Transformation Movement komanso amene akubanja ndi amene amakhalanso pasogolo kwambiri kupusha kuti chilungamo chidziwike pa nkhani imeneja kuti zinachitika mwangozi ndithu kapena panali foul play imene inazaseweredwa pa nkhani yokhuzana ngozi ya ndege imeneja. Komatu kunena zoona ndi zinthu zomvetsa chisoni makamaka potengera ndi imene zinakhalira amene anthu anapitira. Tikatsatira bwinobwino mu nyengo imeneja mmene zimakhalira kuona zona kuti uku ndikuti kwa Dr. Salo Silima ndoti anthu akulira momvetsa chisoni kwambiri kuona kufamile zinthu zake mmene zikuyendera. Tikapitanso kwa aja former first lady kwa Shanilo Zembere kumenekonso kuona zinthu zake zimene zimayendera. Kuonatu kwa anthu ena amene anali mmene muja kwa Selemani zinthu zoti kwakumbukira munthu kumakhisa nsozi kuti apa wande zinthu sizinayende. So chisoni chimene chimatifikira nkutheka ena tinayiwalira we move on. Komano akubanja mmene zinakhalira muja amakumbukirabe zimawawa kwambiri mmene zinakhalira. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri amafuna ndithu kuti ataziwa kuti kodi chinachitika ndi chani kuti azibale awo apite ngati mmene anapitira muja. Komano potengera kuti aboma potengeranso ndi anduna a zachilungamo Charles Muhango anazayankhula ku parliament kunena zonena kuti apasidwa malipoti okhuza ndi kafukufuku wa ndege imeneja paja panali pa 12 November 2025. Kuchoka pamenepo ndekuti pa 20 November 2025 anabwerano kuzafotokoza kuti amaliza kuchita kauniuni nkhani yokhuzana ndi kafukufuku wa ndege imeneja. Ndipo kumapeto wake afotokozera mtsogoleri wa dziko mmene nkhani zake zinayendera komanso azauza mtundu wa Malawi kuti kodi chisogolo chokhuzana ndi nkhani imeneyo chikhala chikuyenda motani. Ndi zimenezi akubanjawo zikuona kuti zinakondweretsanso kwambiri
kuti abomawo atachita kafukufuku watsopano potengera mmene anayankhulira a Dr. Benny Chilima akuti akhulupirira kuti kafukufuku watsopano akachitika ndekuti sipazakhala kudumphidwatu kwa information ina china chilichonse ndekuti chizafufuzidwa bwinobwino ndi cholinga choti anthu amalawi aziwe chilungamo pa nkhani yokhuzana ngozi ndege imeneja. Ndiye paja a Deputy Minister for Homeland Security Anoma Chisale mukatsala bwinobwino panali pa 25 December 2025 kumaula prison anazayankhulapo kunezo noti January ndekuti kupiridwa kuchikangawa kuti no akayambe kuonaona ziwiri zitatu. Komanso tikatsatira yankho limene mtsogoleri wa dziko anapereka pozera kwa amene amayankhulira Catherine Maulidi anazakambaponso nkhani yokhuzana ndi pempho limene asidedi kuzerato mwa amene amatsogolera a Sylvester Namiwa pajana nakuti alemba kalata kulembera mtsogoleri wa dziko pa nkhani yokhuzana ndi kupempha kuti kukhale fresh inquiry. Ndi amene zoti kalata imeneyo officially sinawafike ndeti kupempha kuti abomawo nkhani zonsezi akuzitolera pamodzi ndikuti azabwera kuzafotokoza mtundu wa Malawi kuti kodi tsogolo la nkhani manager ndrotani makamakato ku nkhani yokhuzana ndi kafukufuku watsopano amene akubanja komanso anthu ochuluka amakhala akufuna kuti atachitika. Nkutheka mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikamba zona kuti a Dr. Benny Chilima ameneto ndi amayankhulira akubanja kwa malemu a Dr. Saulos Chilima akunena zona kuti kubanja kumeneko imfa ya Dr. Saulos Chilima imawawabe usana ndi usiku ndipo amafunisisa chilungamo chitaziwika makamaka pa nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Ngati maganizo amenewo alipo fotokozani comment section koma mulemekizanso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.